在伊斯坦堡，就是对，有时间让你们看起来很熟悉，是不是？在伊斯坦堡。Every time is the same, but we don't know this is Istanbul. Yeah, so we are really, yeah, this is amazing. Yeah, we really happy to be here, and we hope we can perform really well tomorrow. 你为什么觉得难爽？之前是不是也难爽？只是会舒服的打算，但是他成绩没有很好，所以打很爽。刚才在买那个 Sebagus My Next D， 就是一个用 MD 那里不让给他那种东西。那你们这个比赛很忙是吗？每个星期都有比赛，然后这么分配时间，就是比赛和其实我们也早就已经习惯了这样，因为确实羽毛球的赛程会比较密集，然后我们也是会早早的规划好我们自己的一些比赛的赛程，然后训练的时间，所以说这对于我们来说的话，其实已经算是家常便饭了。Mereka udah terbiasa karena udah lama juga kan, dan udah ketahuan juga jadwal-jadwal mereka itu seperti apa. Jadi dari awal mereka udah bagi jadwal keluarga, jadwal latihan, jadwal lomba, supaya gak berpilih dan bisa supaya dapat waktu.然后还有一个，它那个底下有什么拉面啦，还有什么板面啦，都反复这些之类的。就是想跟他说加油吧，加油，为了自己的奥运积分再往前冲一冲吧。buat naikin poin untuk olimpiknya, jadi semangat mainnya nanti. Isora 跟其他的球馆有什么区别？这个氛围更好，然后观众的这个整个声音会更大，然后我们在场上也会更加兴奋。Audiensnya yang lebih finisi, lebih rame, dan kayak lebih lebih fisik juga kan, dan semua dari mereka itu yang bikin mereka berasa lebih semangat untuk main. Fase itu sama feng na na jo, yang sama juga. Feng ma, 我觉得在东南亚这边其实都是会有一定的风向，顺逆风啊，或者是一些侧风，其实对于我们来说，现在已经打到这个份上，也没有说有太大的影响。你们明天会对比那个丹麦，丹麦或者日本，对，先看对手是谁吧，然后如果是丹麦的话。如果是丹麦的话，我们还没有看过他们打比赛，然后他们这一次，表现非常出色，然后肯定有很大的很好的特点，所以我们也需要去看一下他的比赛，然后制定一些战术。kalau terkait dengan mereka sendiri, mereka belum pernah niat mereka mainnya kayak gimana, jadi lihat aja nanti gimana.如果你们决赛赢了，就是有什么感觉？就是你们第三十次的冠军，有什么？对，第三十，三十个的冠军，其实你是最。对，我觉得这个我们没有考虑那么多吧，然后我们只希望能够一步一步打好我们的比赛，然后至于在这个过程当中还能够创造一些记录，那我们当然是更加开心的。Mereka juga nggak terlalu memikirkan itu, dan tapi kalau misalnya memang bisa sampai menyatakan sejarah ini, ya of course mereka akan senang. Tapi mereka sendiri bahkan nggak tahu mereka udah menang berapa kali. Okay.